Сәлем, достар! Қазір біз Қазбек Құрайшевтің астам ән гитарда ойнап үйренеміз. Оригинал аккордтар бұның мына жерде 4-ші, то есть кабадастр 4-ші лапта. Сосын аккордтар мынадай: А, сосын С, одан кейін G, сосын F. Бұл оригинал аккордтар, яғни кабадастрды 4-ші латқа қоямыз. Менде кабадастр жоқ, мен сіздерге бар мен ойлаймын қазір. Енді оң қол. Оң қолда бізде қағысы восьмерка. Төмен, төмен, жоғары, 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 төмен, жоғары, төмен. С. Негізі бұл аккордтардың аттары басқаша, мен оларды жазып кетем. Так, енді қараңдар, бұл болады. Қайырлы таң, жаным, қалайсың? Сосын S қосасын. Неге үнсіз ғана қарайсың? G-ға барамыз. Сағындың ба мені? Сосын қайтадан аямға барамыз. Бізді ешкім менді таба алмай. С. Жағымсыз жайлар ма саламай. G. Сосын F қорамыз. Сезім тербейді. Сосын әннің мына жерінде аккордтар өзгереді. Яғни бізде кабадастр 4-ші лапта тұр. Бізде мынандай аккорд қорамыз. Ем қорамыз. Одан кейін А. Сосын С. Сосын G. То есть E, M, A, M, S, G. Вот. Түсімдегі табылғайсың жанымнан. Ертең сен та-та-та-та-та-та. S-тан. Сосын G барамыз. Алыстама менен. Қайтадан E-м ба. Сені көріп көзген көңіл шалған. Дарынан ауызып сені табалған. Алыстама менен. Мен деген кезде айым қарамыз. Бірінші аккордта ұстаймыз. Bye.